Мон пайми, кӧня арбериослэсь раз вайиз Максим. Потому что сомында арбериосыз. И ми одӥг комнатаысь мукет холлэ мынӥськом, отысь вайиськом фанераосты татчы, но со, но туж тунсыко, именно вань процессэ со милемлы возьматыны тыршиз. Трос вылды аслым мон выльзэ басьтӥ, кызьы тыл пуктоно шуыса, кызьы портрет лэсьтоно. Мон со тодон-валанъёсты уг гес тодӥськы вал. Али мон тросгес басьтӥ аслым, кыӵе ке приложениос, мон выльысь аслам телефонам качатьтӥ, тоже веразы. Ну, лэсьтом гуртын эскерыса. Мыным потэ, что трос ми быгатомы лэсьтыны, пиеным но чебер видео, оскисько, лэсьтомы. И, ну, тани медиашколалы туж бадӟым тау верамы потэ, малы ке шуоно, таӵе проектъёс туж кулэ удмурт анайёслы, асьсэлэсь удмуртлыксэс калыке поттыны, возьматыны, собере покчи пиналъёсмес но удмуртлык борды кыскыны, а мар-а шуод. Ми туэ Рыбаков фондын выиграть каримы грант и малпамы, кылдытомы медиацентр шуыса. Но медиацентрын ужаны кадръёсмы ӧвӧл, ми валаськом, что со туннэ нуналлы нылпиослы но, гурт калыклы но туж тунсыко шуыса, но ми ужаны огмы но ум быгатӥське, и та «Аныкай» медиашкола милемлы туж-туж бадӟым юрттэт луэ. Выльзэ ми тодӥм, кыӵе вообще видеомонтажъя программаос вообще вань. Мар со сыӵе экспозиция, выдержка, ISO, кызьы видео лэсьтоно, кызьы вообще снимать кароно, кыӵе отын настройкаосыз кулэ луоно, ну, туж-туж троссэ. Сомында узыр тодон-валанъёс тодӥ, кудӥз туала улонын туж кулэ. Малы ке шуоно, мерлыко вотэсъёс туннэ котькуд адямилэн улоназ пыремын, со адямилэн улонэзлэн бадӟым люкетэз луэ, соин ик, кызьы астэ возёно, кызьы возьматоно астэ гожтӥськем адямиослы, подписчикъёслы, сое тодыны кулэ, сыӵе малпанэн мон татчы лыктӥ, и туж трос тодон-валан басьтӥ. Мон малпасько, анайёслы туж кулэ ужан, соослэн туж трос энергиязы, кудзэ соос как бы могут, кроме там вот семьи, быта, вложить кыӵе ке но мукет русло, кыӵе ке но тани бизнесэ или мар, отын кинлы мар потэ, и мон малпасько, со как бы туж важно, анайёслы ужан кулэ.